Mae Eisteddfod Tŷ yn ei ôl yn 2021 yn fwy o ddigwyddiad nag erioed ac yn cynnig cyfleoedd cystadlu am ddim i bawb o bob oed, gallu a chefndir. Dewch o hyd i'r rhestr testunau drwy deipio s4c.urdd.cymru a fforwch drwy'r 100 a mwy o gystadlaethau sydd ar gael. Mae yna rhywbeth ar gyfer pawb yma ac mae fersiwn Saesneg o'r rhestr testunau ar gael drwy glicio ar y botwm. Cyn cystadlu, cymra sylw o'r dyddiadau yma. Mi fydd y ffurflenni cystadlu yn agor ar 1 o Fawrth ac yn cau am hanner dydd ar Fawrth y 6 Mae rheolau Eisteddfod Tŷ ar gael drwy glicio yn fan hyn a darllen ar cymalau i gyd cyn mynd ati i gyflwyno cais. Hefyd, mae yna gyfarwyddiadau defnyddiol ar sut i ffilmio dy hun gan ddefnyddio ffôn symudol fydd yn cynnig cymorth i unrhyw un sydd yn dymuno cystadlu yn fan hyn. A mae penawdau'r holl gategorïau cystadlu i gyd. Clicia ar yr adran sydd ei ddiddordeb i ti. Yn Eisteddfod Tŷ mae yna 8 o gystadlaethau dawnsio, 4 yng nghategori dawns gyfoes a 4 yng nghategori dawns werin. Mae'r rhain yn cynnwys dawns gyfoes unigol blwyddyn 6 ag iau, dawns gyfoes grŵp blwyddyn 6 ag iau, dawns gyfoes unigol neu grŵp blwyddyn 7, 8 a 9, a dawns gyfoes unigol neu grŵp blwyddyn 10 a dan 15 oed. Mae'r categori yma'n agored i dawns drwy unrhyw gyfrwng heblaw gwerin. Os cysadlu fel grŵp, rhaid i oli a hanner cysadlwyr o fod y fewn oedran y categori, ond gellir gwahodd rhieni, aelodau'r teulu ac yn y blaen i gymryd rhan. Yn y categori gwerin, mae gen ni dawns werin unigol blwyddyn 6 ag iau, dawns werin unigol i fechgyn blwyddyn 7 a dan 15 oed, dawns werin unigol i ferched blwyddyn 7 a dan 15 oed, a dawns werin neu stepio i grŵp dan 15 oed. Eto, rhaid i oli a hanner cysadleuwyr fod y fewn oedran y categori, ond gellir gwahodd rhieni aelodau'r teulu a athrawon ac yn y blaen i gymryd rhan hefyd. Os mae dawnsio i'ch bryd chi, yna ewch ati i gystadlu a phob hwyl i chi.